Helo, croeso I Podlediad Eryri, y Mawr 2024. Enw fi ydy Sophie Davies, a mi dwi'n swyddog ymgysylltu cymunedol ar gyfer Partneriaeth Tirlun y Carneddau. A dwi yma heddiw hefo Geidwaidwyr Ogwen, yn ddechrau cyflwyno eich hunan. So, enw fi ydy Eleri Turner, dwi'n gweithio I Ymddiriedolaeth Genedlaethol fel Geidwaid. Based yn Ogwen, yn bwth yn Ogwen, a dyn ni'n gweithio ar y Partneriaeth Tirlun y Carneddau. Enw fi ydy Ned Feesey, gweithio yn bwth yn Ogwen i'r Ymddiriedolaeth. Yr un peth yn gweithio yn bynna ar Tirlun, Partneriaeth Tirlun y Carneddau. Gwych, diolch fawr iawn. Y rheswm da ni'n gwneud y podlediad yma heddiw, oherwydd mae yna nifer iawn o waith cadwraethol sydd wedi cael ei wneud yn Nant Ffrancon a Dyffryn Ogwen I gyd ar hyd cyfnod Partneriaeth Tirlun y Carneddau. A mae lot o waith hynny wedi cael ei wneud gan yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Ydych chi'n gwneud yn hapus I roi oversight bach I ni o'r math o waith cadwraethol sydd wedi cael ei wneud ar hyd yr tair mlynedd diwethaf yma? Ie, dim broblem. Mae yna bob math o bethau ddeu gwir. Ystod iang iawn o bethau fel creidolydd gwair I helpu fo adar a bryfyd yr ardal, hyd at gwaith mynediau I helpu pobl o'r cymunedau lleol cael mynd allan I mwynhau y mynyddoedd neu'r bryniau tu cefn i'r pentrefi neu trefi. Mae hynna wedyn weithio'n gallu gwneud efo gwaith gwirfoddol, sef beth mae Eleri wedi bod yn ei, neu efo contractwyr, sef beth dwi'n ei yn hynna. Mae yna bethau eraill yn mynd ymlaen efo gwaith archeolegol, a mae hynna'n mynd ymlaen ar tir yr ymddiriedolaeth a tir pobl eraill. Bob math o beth ydy gwir. Gwych. Nes I sôn dipyn bach am dolydd. Ti'n iawn I jyst rhoi insight bach I ni beth mae hynny'n golygu I greu dolydd a wel, pa fath o rywogaethau falle sydd yn dod a pwy sydd am buddio o'r dolydd yma? So, lle da ni wan yn ar ffarm Gwern Gof Isaf yn Ant y Benclog, da ni wedi creu dol wrth ochr yr afon yn bennau I helpu fo un rhywogaeth o aderyn, sef llinos y mynydd, y twaid, ond mae hynny wedyn yn cael effaith positif iawn ar lot o adar a bryfyd eraill. I greu dol o'r teip yna, neu fath yna, da ni'n gychwyn efo sicrhau fod y terfynna'n saff yn diogel a'n cadw stoc I fewn neu allan ar adegau briodol. Neu yr amser lle da ni isio cael dol I ffwr. Da ni wedyn yn gadw fo tyfu'n hir, rhan amla rhwng diwedd mis Mawrth, cychwyn mis Ebrill, hyd at mis Awst, mis Medi. A wedyn yn torri beth sydd wedi tyfu, sef bloda, gwair, bethau felly. Mor hwyr a fedra ni yn yr ha, neu cychwyn yr hedref. Mae hynny wedyn yn tynnu maeth o ddi ar y tir, yn hybu fwy o floda a fwy o amrywiaeth gobeithio dod I fewn i'r cae yna. Mae yna rhywogaethau reit lliwgar yn dod I fewn, pethau fel pys y ceirw, y birds for trefoil ag eti. A mae hada neu'r bloda yna wedyn yn gweithio fel bwyd i'r holl dydd natur gwmpas. Wel, mae'n syniad o broses fawr a mae'n dda iawn bod dolydd yn fuddio gymaint o bioamrywiaeth felly yn yr ardal ac yn enwedig ar gyfer llinas y mynydd hefyd sydd yn aderyn sydd yn rili bwysig I ni yn y Carneddau. Nes I sôn dipyn bach ar gyfer gwaith gwirfoddoli mae Eleri wedi gwneud. Mae'n syniad o broses fawr. Ydy'r gwirfoddolwyr yn gallu helpu efo'r broses fel yma? Pa fath o waith ti'n gwneud efo gwirfoddolwyr, Eleri? Felly, dwi'n gwneud llawer o waith efo'r gwirfoddolwyr yn casglu hada a planu coed. Da ni wedi bod yn gweithio hefo'r ysgolion lleol. Mae wedi bod yn hwyl I gael nhw allan ar, I fewn i'r coedwigoedd lleol I casglu hada. Mae fel helfa trysor I natur. A mae'r hada yna wedyn yn mynd at i'n meithrin feidd. Mae gen ni tri meithrin feidd fewn y cynllun. A gyfch hyn ac y tyfu ymlaen I fod yn coed sydd gyfch panu allan. Efallai hefo ysgolion neu grwpiau y cymunedol lleol I dod allan o blan nhw ar y cymunedau neu ar y ffermydd sydd gen ni y tenantiaid Nation Trust. Wel, meithrinfa coed. Jyst I rhoi ni sydd efallai ddim yn gwybod beth ydy meithrinfa coed.
ti'n hapus i jyst i glirio dipyn bach am beth mae meithrinfa coed yn glygu a beth eilla ydych chi'n gobeithio gael yn y dyfodol o'r meithrinfeidd coed yma? Ie. So, da ni wedi cychwyn efo... Mae gyda ni tri meithrinfa coed sy'n chydig bach yn wahanol. Mae gan rhai nhw polytunnel, felly maen nhw'n llefydd addas iawn i tyfu coed o had gan fod yn lle reit damp ac yn gynnes. Ond wedyn pan mae'r coed wedi tyfu bach mwy, mae'n ddau cael mwy tyfu tu allan, fel bod nhw'n ymdopi efo'r tywydd mae gennym ni yn Gymru a'r gwyntoedd cryf. So mae hynna'n cryfhau'r coed. Felly mae rhai o'r meithrinfa jyst yn plots tu allan lle da ni efo raised beds a'r coed mewn potiau. A wedyn mae'n lot o gwaith i ailpotio, i chwynnu, jyst cadw, yeah, cadw gofal ar y coed yma. Neud siŵr bod nhw efo system dyfrio yn iawn yn y ha. Ond fel ar y chirgeu, maen nhw'n ddigon hapus. Wel, mae'n syniad lot fawr iawn o gweithio. Ned, nes i sôn dipyn bach am contractwyr ac Eleri, ti wedi sôn am gwirfoddolwyr. Gennych chi grwpiau eraill sydd yn helpu chi efo'r holl waith yma sydd yn mynd ymlaen yn y dyffryn? Ie, yes, so da ni wedi bod yn gweithio mewn partneriaeth hefyd efo Cymdeithas yr Eryri a hefo swyddog gwirfoddoli a lles y parc hefyd. Mm-hmm. So mae hynna wedi bod yn wych i allu rhannu'r paratoi at y sesiynau. Felly mae'n wych, mae gennym ni fel ymddiriedd genedlaethol lot o'r kit a'r y tools da ni angen i wneud y gwaith, falle efo'r planu a rhawi o'r coed. A wedyn mae gweithio mewn partneriaeth yn golygu, maen nhw'n gallu mynd allan a ffeindio pobl o grwpiau cymunedol. Da ni wedi gweithio efo Pride Cymru, efo colega, ysgolion, brifysgol, llwyth o bobl. A dwi'n cymryd hefyd bod chi'n gwneud lot o gydweithiau efo ffarmwyr a porwyr yr ardal. Ti'n iawn i jyst y glir o dipyn bach o'r cydweithiau sydd wedi bod yn digwydd? Mae yna bob math o cydweithiau heb unus ar holl prosiect yn amhosib i cael ei gwblhau neu cymryd lwy ar y ddiar. So er enghraifft lle da ni rŵan, da ni ar ffarm tenant Gwerngof Isaf. A wrth gweithio efo'r tenant, gweld beth i amcanion nhw o ran system ffarmio natur ag ati. Mm-hmm. Fedra ni mynd ymlaen efo sawl prosiect wahanol. So, er enghraifft lle da ni rŵan hyn, ddaru ni gwella'r mynediad a'r lwybr gyhoeddus. Wrth gwneud hyn, ailcodi walio, ta cluso ffensys ag ati. Mm-hmm. Felly da ni eista ar y funud, creu rhyw fath o gorlan i helpu'r tenant hel defaid i fewn a dal nhw am sbel cyn wedyn symud i fyny tuag at y ffarm. Mm-hmm. Efo elfennau eraill o'r prosiect, fel plannu coed tu cefn i lle da ni'n eista. Fyddwn ni'n plannu coed ar wasgar, ar y ffriddodd mewn darn o rhedyn, a tymidio dir ella sydd ddim efo cyn gymaint o laswell. Mae hynna i gyd efo caniatad a syniadau'r tenant di cymryd i fewn i ystyried a heb hynny sy'r peth i gyd. Mae hynny, ie, mor bwysig i'r cydweithio yna hefo'r tenantiaid, yr ardal lleol, er mwyn creu mwy o mynediad at ein carneddau ni ac i helpu'r ffermwyr sydd yn pori yn yr ardal yma hefyd ac yn gweithio yn yr ardal. Mae mor bwysig i cadw'r cydweithiad yna, so mor gres bod chi'n yn cario ymlaen yr broses yna. Jyst i'r chwnegu'r yna, sori. So efo'r dolydd i helpu efo llunas y mynydd a adar a gryfyd eraill, mae hynny o beth y bwriad gyda ni yn helpu nhw mewn ffordd. Maen nhw'n cael bales o wair neu rhyw silwair wedi diwedd yr ha, fel rhywbeth fedrith y cynllun cyfrannu at nhw i ddweud diolch mewn ffordd yn ogystal unrhyw waith ffinsio neu walio neu gatiag yn y blaen. Mae yna sawl elfen arall o'r prosiect yn ehangach sy'n digwydd ar tir sy'n cael ei pori gyn sawl ffarm ar yr un pryd. Rycheldir efallai, ardal efo Llanllechyd, neu Abergwyn Gregin, a fyddwn ni'n ei lot o waith o fanna lle da ni'n torri eithin a'r henebion archeolegol. Mae hynna'n digwydd efo contractwyr, fel dwi'n rhan ohono fo, fel mae Lerin efo grwpiau, ac ar un peth, da ni'n trio cydweithio holi gynta, cael mewnbwn nhw i fewn i ystyried, a wedyn gwneud beth sy'n addas i'r ddau grŵp ar y ddiar. Mae hynna mor bych. A
diolch am y glir o hynny, Ned. So nes di twtio dipyn bach wedyn ar yr eithin, a mae siwr lot o bobl wedi gweld yr lluniau o'r torri eithin wych a'r smos sydd wedi bod fyny'r mynyddoedd yna. Eleri, ti wedi bod yn gweithio reit agos efo'r prosiectau torri eithin. Ti gan eisiau glir o'r dipyn bach eich pa rhwgeithau eich sy'n buddio o'r prosiect yna a beth mae'r prosiect yn golygu ar gyfer archeoleg yr ardal? So, da ni'n gweithio eto mewn partneriaeth efo'r sori eithin. Da ni'n cael contractors a wedyn y grwpiau gwirfoddoli. Mae cymdeithas Eryri wedi dod allan, dod y grwpiau allan i gweithio efo ni. Maen nhw wedi bod yn dyddiad eu poblogaidd. A da ni'n clirio yr eithin o gwmpas hynebion archeoleg. Ond mae hyn hefyd yn creu mwy o ardaloedd pori sy'n denu ar aderyn y fran goesgoch, sef y chef, sydd yn deryn reit pryn i'r Carneddau. Dyn ni'n creu mwy o llefydd iddyn nhw i bwydo ar tîr glaswell di pori. A hefyd mae'n creu fwy ola i'r merlod pori rhwng yr eithin. A da ni wedi gweld yn barod, pan da ni fyny yna yn gweithio, mae natur yn gwmpas yn ymwneud. O, mae'n un wych. A jyst un peth amdano'r coed nes i sôn am genened. So, wrth gwrs, mae dipyn o goed wedi cael ei blannu. Wrth gwrs, sut ydych chi'n gwybod lle i blannu coed penodol? O, neu os yna rywogaetha penodol ydych chi'n defnyddio ar gyfer planu'n y Carneddau? Neu ydych chi pick a choose, pick a mix fach o'r goed? Wel, da ni'n planu coed sy'n brodorol i Gymru. A mae'n bwysig iawn, da ni'n planu'r coed yn iawn yn lle iawn. Felly da ni'n planu coed fel gwern a helig yn llefydd lyf neu ar ochrau afonydd. A wedyn coed bach o'r coed drain a coed creafol fyny ar y llethra lle mae'n bach mwy cregog. A wedyn ffocysu ar llefydd lle mae'n lot o rhedyn a planu coed derwen a bedw. A mae hynna'n y llefydd sa coed yn tyfu'n materiol. Wel, diolch yn fawr iawn. Da ni mor ddiolchgar o'r gwaith cadwraethol sydd gael ei wneud yn Ffrogwen a'r Carneddau gyd ar y cyfan, yn enwedig yr gwaith cydweithio gyda porwyr, gyda gwirfolwyr, yr cyrhoedd lleol. Jyst un cwestiwn yma cyn ni orffan. Ydy am chi efallai egluro dipyn bach o pam bod yr gwaith yma i gyd mor bwysig ar y cyfan i y Carneddau ac i cadwraeth yn gyffredinol? Mae'r prosiect wedi bod yn llwyddiannus yn clymu sawl agwedd wahanol o waith oedd yn mynd ymlaen yn barod ar yw'r efo, ond illa dim cweith cyn gymaint ohono fo, a dod ar cwbl lot at ei gilydd yr archeoleg, y mawndirodd, yr elfennau o'r ymeithus yn mynd ymlaen ar y Carneddau, a'r coedwig, a clymu'r cwbl lot at ei gilydd wrth cael pobl allan i fwynhau, sef grwpiau, ysgolion a pobl allan yn cerdded. So mae wedi dod ar cwbl lot fydd yn mynd ymlaen o ryw fath yn barod, ond i roi hwp iddo fo a dod o fe gyd at ei gilydd. Wel, mae'n angret. Diolch yn fawr iawn i chi ddau am siarad efo ni ar Podlediad Eryri. Diolch yn fawr.